chanson qui s'appelle, attends, j'espère que je vais bien le prononcer, Lady with the Spinning Head UVI. Et il y a aussi une reprise d'une chanson de Lou Reed qui s'appelle The Satellite of Love. Et on va bien sûr les avoir très, très bientôt de passage à Montréal. Ils seront au Forum de Montréal. C'est la Folie Furieuse. C'est le 23 mars. Et aussi, ils vont commencer. Ils font plusieurs dates. Ça s'appelle le Zoo Tour. Ça, c'est les spectacles dans les arénas. Il y a à peu près 31, je crois que c'est 31 spectacles qu'ils vont faire dans les arénas. Mais après ça, ils vont commencer une tournée de stade. Et peut-être, me dit-on, qu'ils seront de passage peut-être cet été. Donc, si vous n'avez pas eu de billet pour le spectacle du 23 mars de U2, eh bien, consolez-vous et croisez vos doigts, surtout parce que peut-être ils seront de passage cet été au stade olympique. Et ben, le clip, c'est assez spécial. Je vais vous dire, les deux premières minutes, n'ajustez pas votre appareil, frottez pas, nettoyez pas vos verres de contact, nettoyez pas vos lunettes. C'est un peu flou. Je vais vous raconter un petit peu le vidéoclip. On voit un petit bison qui court dans la prairie, mais c'est tout à fait flou. C'est pas évident sur le coup. Là, il y a le petit bison qui court. Et après ça, il y a un chant de tournesol. Non, ça, on vient d'avoir notre bison musique plus sien qui vient de courir derrière moi. Il y a aussi un chant de tournesol qu'on voit aussi un petit peu hors foyer. Après ça, bien, on voit beaucoup des écritures. On a one qui apparaît en différentes langues. Il y a bien sûr une et dans d'autres langues aussi. Et après ça, bien, plus ça va, plus le vidéoclip avance, plus le petit bison devient dans le foyer. On le voit bien. Aussi, le petit tournesol, on les voit bien. C'est assez spécial comme concept de vidéoclip. C'est très lent. C'est un rythme très, très lent, mais c'est bien fait. Alors, c'est ainsi que se termine l'émission Vidéo Plus sur ce nouveau clip de U2. Je vous dis au revoir et à la semaine prochaine.